Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbang nga orasyo amin papagayam. Sapay kumata adda kayo iti nasayaat a kasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg ditoy programa tayo. Ti surat nga intay kan biag ita, ket nagapukan ni pagayam tayo nga Marco. Ngem sakbay na, makablaawan man pay da Ma'am Marjorie Bubila, ni Ma'am Emmy Mariomes, ni Ma'am Magdalena Kawili, ni Ma'am Lisa Duldulaw, kastamatan ka ni Ma'am Gemma Frutas. Makablaawan met ni MOD's freelancer ka ni Mare Anong Letes. Makablaawan kayo amin kakabsat nga awan ti malabsan. Pagyamanak unay ti ingkay panagdengdengeg ken panagkom-comment ditoy channel tayo. Bueno papagayam, intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni pagayam tayo nga Marco. Kastoy man ti linaon ti surat na. Dear Miss F, ilingad nak kumalatan itinagan nga Marco. Pagyamanak unay, numapili yumat nga idrama to'y padas ko. Upat kami nga agkakabsat, nasapa apimusay ti amami gapu iti sakit. Awan na talgad at trabaho ti inami, isu nga nagsisina kami nga agkakabsat tapno mabiyag kami. Inala ti kabsat day ditatang ti may kadwa kabsat ko. Ti may katlo kat addamot iti ayan ti kabsat ni Nanang. Nabati iti puder ni Nanang ti naudi. Idinto tanagyanak met iti ayan ti ikit ko akabsat met laeng ni Nanang. Kadagi di agundaway kasladyak ammo ti kaipapanan ti makunkuna a pamilya. Ngamin kadagi ti amin a nagyanak jak narik na ti panangipateg da kanyak kas kapamilya. Puro rigat ken sakit ti nagdalanak. Katapno nalawag ti amin, kastoy man ti pakabuklan na. Mabisiinak unay na. Adda nga ta imbati niyan tinora kanak. Kita man iti kaldero na din na po. Di pa imot na ugasan ti kaldero. Anda pa'y iti pa nabati. Isunti kanak. Kita man ti paryok. Ang mga nuad dapay nabati o remantika lang ti adobo. Ada mata. Dahituin ti kanak. Mabsugak mat siguron. Marco! Marco! Umay ka man ditoy! Ni Uncle Kaloy day dya. Kaslagong umay. Apay nga ta. Apay ka di Uncle. Apay tarupa! Anay ko. Apay nga agtapis kayo Uncle. Anya ti basol ko. Di mo't imbaga ken kawasingan ti Jeep tapno nalinis nga ibiyahe kinton madamdama. Uwi na singak mo't itayan Uncle. Kita man analayang no nawasingam. Nakataptapaw. Saya ating matitrabaho Marco. Tapno damat serbim apalpalamutan mi dito balay. Ay, anya ka di man na, hindi naramid mo, Marcaw. Bagbagam, dahil tasadot akaanakam Tanusan, mabalin ng ti pumanaw. Isupay apalpalamutan, ha? No anya timbaga ni Kaloy, aramidam, tungpalam, dagiti ibagbaganakin ka, iti kasta saan ka masaktan, maawatam. Oo, nanti.
Jakon maanusan ti kinaulpit dante ka ng kanyak. Iso na say-sayat lang na pumanawak sa ditoy. Panagkunak. Awan na sayat amasak bayak iti puderda. Makamuditan no sa dino ti pakadanunak. Pumanaw akon ditoy. Markaw! Markaw! Sa dino ti ayan mau! Aldawan ngam di ka payla nakaluto iti pamigatan. Nagadupay ti inawan. Apaya di ka payla nakainaw Markaw! Ay, Nora. Oh, apay. Nagtalaw san ginalay nga kaanakam. Tawan mo dagiti kawusnan iti kabinet iti budiga. Anya? Ti Maday. Nagtripan na pa'y binuong ti silaw ti Jeep. Just kay. Sigurado adakkel ti gastusak iti dayjay. Ay natiawanan bay na Marco. Pumanaw lang arudan. Nangibati pa iti parikot ti salbag. Kasano da ito yan? Nabasbasa ako na. Agraman ti baga naglaon kadag iti badok. Di matla sumardeng ngaminan ti tudo. Jak pa yan na mo no sa dino ti ayan ko. Ha? Ada sumungod ako, Chay. Ala, amangan no kasla kadag iti mabuhay-buhay iti pelikula. Amangan no alanak ti driver ket ipanak iti adayo. Ay, amangan no patayendak. Ay, Diyos ko, di nakbaybayan. Isuron mo niya ti aramidak. Iho, anya teraramidim din na. Apay nga kalkalintuduan ka, Ha? Kuwa, sir. sa dino ti papanam. Umay kalumugan dito kotsik. Itulod ka no sa dino ti papanam. Ha? Uwan, sir. Nagimas matan. Nagimas talaga. Oh, inayadam ti mga niho. Di kagta nagtaado pa ti makan. Awan ka agaw mo, isungay nayadam ti magan. Ngal-ngal manay bag. Pasensya kayon, sir. Ma'am, mabisbisi na kami na talaga. Sige lang, iho. Kaadwam ti magan. Di kag babain. Adupay ti makan. Mangan ka amangan. Kayat mo, taagnad kan dito'y balay, Marco? Ha? No kayat mo, ampunan da kan. Agpaiso? Saan na ka pa'y nga amunay nga marik nami ti kinasaya at mga tao? Agyamanak, ma'am. Anya ka din tayo kinunami tayo, iho? Naulpi ti ikit kan angkel mo? Uwan, sir. Naulpit da nga asawa kanya. Kanayon nakmat nakabilin ti asawa ni Auntie Nora. Iso ka diti akin kapuanan iti limitem di tayo, ma'am? Uwan, sir. Anya ti yer mo kumaitan? 2 tawanan na nagsardang ang iti panagadal ko, sir. Di ka madanagan, Marco. Pagadalan da ka. Agpaiso, ma'am. Ay na, agyaman ak unay kada kayo, sir. Ma'am. Auntie Delia! Auntie Delia! Auntie! Oh, ay iha, nakaumay ka mat. Ay, wan auntie, imbaon nak ngamin ni mama. Umay ko kano itadtoy linuto na nga cassava cake. Ramanan nyo kano. Ay na, nagsayatan. Ay, iyag mo nga rotay kabil ko pa'y itiref. Meriendaan minto inton malam. Ay, wan gayam. Adayam amukan ka ay iha. Ha? Asino auntie? Marco! Marco, iho! Umay ka man, bit! Sino ang Marco day tanti? Ampun mi kanya uncle mo. Ha? Amuyo ka di? Inton kwan, agtatakaw day tataw. Apay ka di, Auntie Delia. Ha? Marco, iho. Ni Ivy, kaanakak. Ha? Naimbag nga oras mo, ma'am. Hello, Marco. Nice to meet you. Ivy, iha. Ang mga numabalin mo at tulungan ni Marco para iti panag-enroll na inton bigat. Ay, uwan, auntie. Awan parikot iti dayta. Uray pa itan.
Mapan kami pa'y ngamin itimol ita iha. Kuyugak ni Marco agumatang kadagiti kasapulan na nga agadal. Mapan kami pa'y agpadait iti uniform na. Ay, kasta ka di, auntie? Okay. Sa paag to lang aro din ti umay dito inton bigat. Agawid tan, Ivy. Amangan ngamin no birbirukan na kon daan ti Delia kan Uncle Edward. Madam Damapay, nasapa pa'y oh. Limna kan siya init, oh. Sumip nga ton. Diyak kaya ti marabyan nga agawid. Mabuting ka di? Ha? Saan, Mat? Amom ka di, nga idi imbaga ni Auntie Delia nga daampon da, kat sabali ti aday ti panunot ko. Kasla kay kadagiti mabuybuya iti pelikula, nga dadagiti ampon nga agtatakaw, wenno patayen da dagiti nangampon kadakwada, dagiti psychopath. Day tamot lang tinapanunot ko. Idi nakitak ni Uncle Edward. Nang runa, idi nagsardong iti batog ko. Agpaiso? Wen, Agpada ta siguro ang mahilig nga agbuya iti horror. wen nga rod. Ado dagiti banag nga agparparehas ta. Adayo na saysayate ka sa sahad mo, Ivy. Nga minsan mo napadasan tinagrigat. Na mabalbalin. Jakon kaya't asublian pa dagiti gundaway nga awanak pa dito eh. Pirmi arigat ko idi. Mabisbisinanak idi. Pasarawang kanak. Tadidak mo't ibat siyan daan kalakan anti. Kabilin nak pa iti asawa ti antik ha. Naulpit na kanyak. Kaslasaan ataw ti trato da kanyak. Ang napalabasan day jay, Marco. Napintas itan ti biyag mo. Adan mako na a pamilyam. Amom, adadagi ti gundaway mabutbutay ngak. Mabutbutang? Anya kay kumatipagbot ngam? Nga amangan no, tagtagainip lang dagiti mapaspasama kita kanyak. Amangan no mapukaw kong tumot lang da anti Delia ka ng Uncle Edward. Mabutay nga kamawanan ti pamilya. Amapukawan iti balaya pag naedan. Amangan no mapukaw dagiti tao amang ipatpatag kanyak, Ivy. Edward, agpalas ka ang tamangan tayon. Apay lakay, anya ka din ti mapaspasamakan ka. Kasla, nagkupit ni barokong ko. Anya? Marigata nang umangas. Tinasayat, itaray da kan iti ospital. Edward! Edward! Agriing ka! Edward! Marco! Agriing ka! Itaray ta iti ospital ni Uncle mo, Edward! Anya tinapasama ka ni Uncle Edward, Auntie! Ay, Uncle! Uncle! Uncle Edward! Uncle Edward! Uncle... Tagainip lang, gayam. Uncle Edward? Adda kayo dito eh? Wen, kasang-sangput ko launay. Apay. Uncle Edward? No, day, apay yan. Apay ngay narakop na. Anyat napasamakan ka. Kuang amin, Uncle. Nagsagit ka pa yan. Apay ka di. Anya tinapasamak yun ditoy. Jakmat amo iti dayto yung ubing. Tanagtagtagainap sa. Pasensya kayo, nanti. Uncle. Apay iho, nabangungot ka di. No naglawamot ngamin iti silid mo. Apay nga dito'y kapay sofa, dito'y salas a naturog. Nabanog kan sa kadagiti aramidam a research paper. Ante, Uncle. Agan-anad kayo akanayon, Wen. No, damarik na na sakit. Agpa-check up kayo, dagos. Diyo ko mabaybay, Auntie Bagiyo. Ang mga nudyak kabaylan, no, dadakay sa mapasama kada kayo. Ha? Unay ka na ito'y nga ubingan. Apay, natagtagainap mo ka ding at dadakas anapasamak kada kami ka ni uncle mo? Ha? Di ka madanagan iho. Tanapigsa kami pa'y. Awan, ti sakit mi ka ni Auntie Madelia. Tanasalunat kami. Napigpig sa kami pa'y agam nuang agtrabaho iti talon. Marco iho, di kagdanag tasan kan amapukawan iti pamilya. Adda kami la dito kani Auntie Madelia.
Da kami ti agbali na pamilyam. Aginggat si bibiyag kami pa lang. Agyaman ako ni auntie, uncle. Mala, husto daytan. Tinasaya at mangantayo kit din. Nakadasaran ti pangrabyan tayo. Mala, intayon iti kusina ta mangantayon. Lakay, magustuhan nga ta ni Marco dagiti insagana ta? Sana napili ni Marco, bakit? Sigurado ang magustuhan na. Nang runa day ta cake na. Aday ta. Auntie, uncle, dakon. Happy birthday! Ha? Ay, ala, nagtaktak kayo pa lang, auntie, uncle. Lakaya kon. Saanan nga uso ti handa-handa? Saan ba't amabalin nga awan handam, iho? Kung ngagpaiso. Alakit din. Puyo tamon day ta kandila ti cake mo tamangan tayon. Mabisin ako na. Oops! Mabit lang! Oh, Oh, ay viiha. Itay na ka pala nga urayan. Kunakit din o di ka makaumay. Ay, sana mabalin ajak umay, auntie. Oh, anya pala ang urayan, Marco. Puyo tamon ti kandilam ta i-video ka. Ha? Ama. O sige, puyo tamon, iho. Sige. Yay! Happy birthday, Marco! oh, kat magantay ka rutan nata day. Hey, agun-unin ti siyan ko. Mabisin akon. Happy birthday, Marco. Oh, ato'y ti regalo kan ka. Anya tayo ito Ivy. Madamdaman ton nga lukatam. Ang mga nonyo daw ito ha. Amangan kit din no tay putod nga ima dara-dara. Anya? Aywan gayam. Ang mga noon aramidam no bigat. Hmm? Showing itan ti part 2 di paborito ta a horror film. Kaya't mo, tayo tabuya. Ay, syempre abangak dayjay anya. Adda kami ditoy. Ang mga nalipatan niyo nga adda kami lang ditoy. Ha? Ni Auntie man? Malahos to pa'y laday ta. Magantay kit din. Ang mga nobisin nyo laday ta. Miss F, pagtaangan kan managayat a pamilya. Makunak nga isunday toy ti kapapatgan asagot ti Diyos kanyak, kalpasan ti naunday a panawan ti rigat kan sakripisyo a nagdalanak. Pudno gayam ti kunada nga awan permanente, no kasano ti rigat a pagdaldalanam tayo ita, addan tulat tapan nakalepas na. Kat magunod tayo tinapintas a masakbayan. Aging galangan dito'y Miss F, kat pagyamanak unay, ti anos mo anang ibasa, kan nang yornos, para itipan nakaidrama, to'y surat ko. To'y pagayam mo, Marco. Ken ka pagayam, Marco. Awan ti tao asaan nga agdalan kadagiti pannubok ti biag. Kanayon tayo kumaalaglagipan ngano ada oras ti rigat adan tumat oras ti ginawa. Kas kunada nga rod habang may buhay may pag-asa. Awan permanente ditoy lubong. No itakat adda ka iti baba adan tumat oras nga adda ka iti ngato. Ngem oray no anyaman a klase ti panagbiag ti maragpat mo, sapay kuma, taag talinaed kalatta anapakumbaba. Alakastan pagayam, Marco, kat pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo alagipti na palabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.